wana kauchukura kuna bago kuruka gao kuruka digiri buigo yachire kunyolekana ngase mesangirira kana buneye maybe no ndi nkakichira one chikanisa nali chiko bange mikutano gose chikongresi abana kuomerana buigo on the other hand ya iretire bintu milibura abana gweso yase ebikore byo busaria kimanyeti also ngakikwari kunyikwandra how should ngakibwento ko organize so that kiranie kirenga kiri tuigo tubaza kuigurira chimboli anyole jiarire bitungo. Thank you propriety intagite goteba iganga imichese ineganeri ukumira nukungo ganeri kuri kobe magosa asali mbali bitorose ti program iyo tokogenda tweba twatigira abana bali boka ndete no nyine school asabana munabona chi mixed school yes oise gotukanga abana bali obatigite bokanga mutakire gosoma boka igo ibintu barakore nebibe lakini abana babanyorenga rero no gotenga kwaringe se program ya yeritukeri ogotenga kuri nande banyore na inu no omure mo supervise tinga kyo gotenga gokoba kintu kindi nkyo kirabe kibi abana ali bagosoma akolubia ande bamanyiki ba lakini urocho beka abana abo gotenga ogende gutara uruoro bali twaro siti program ili unabona abana abo bose ne kanisa kwanyora twachire kando twatigira abana baboka definitely abana babweka bakore bobe so nalo cha kubolia bali bonsi bitubwate merobeli buneyo merobeli enemia lakini emerobeli na intutobero egera umwana ukawichi kogenda kando twamutebitali go twatagite yatakiriga no bagukore program ili bia alright sante sana daktari Kirongo na seteke mongweli baga ukuru enkwana yo mweli umega yo kwenda ali Pride Park Resort mbia mono proprietary yeri kinga ya minyokire na ali kotebera mbia mono radio vuna na mbe yemo asuko ngalikaga iga ndarenda ne okay right daktari karibu mbia mono na tegito ninjirinde gotebanga mbia mono moralia yes asokongira na go mbeka seri diegere toshena abantu ba mintu una twakorire ige radio vuna na nabwo babule abantu ba mintu mwesi simulenge radio vuna nyetumeke esenchirengia matangasi to ne bintu binde byonse tiana into tororekane tuguchangia kucha seri die ya radio vuna igombia mono na mashabiki ane ndatebe abachi customer gusitabu kiane guidance and counseling kia golitu bia mono esauli ya radio vuna negekende ya sokire facing the world from Gusi ememwa please nane kwa bolia mashabiki onye gotete kumanyike Gusi bia ne bintu na bia gakora ku 1970 up to 2010 na vale kaniri mobe ya mona inche mugule gitabu ka sobongi gikuguru 1500 nkoboli candidates bane tokora matemboni ganga kora matemo ino no bole mubwenzi nande mutwara bwoba bonde mubasa kwibera mukora matemo ino bia abaiboli baito be responsible bera abana baitange mubalinde ekera abana bakibago kora matemo na bali balisiko gago baba abantu bacha gotokonya na kulinde gesakugitu kego chimutu wetani aunje ndate abantu amintumbia mona soko ontegera alright sante sana daktari Dr. Charles ntapotine goma chobotegeri tobere ko tukosanga chinkwana gega studio nigendrenga kwanyera kuba kugwa SM ya keregeti manya daktari ngwe ruke maiga nabona ataka ngaya yatiganya iruke saunaranga ngakibonomba isigo cyakole kwirende amaiga manene na irire gukina inche seito nambe ye maso mungi na mamonte kerete boni gani manyete no mungi none na bana bane bonsi bali bona radio yavuna abakwaniri mono na abatebiringa na inuka ba umugaso sabande na irire amaiga ndi gukia se abantu ba Mosisa secondary school abana ba Mosisa secondary school bagende tokora matemu abali mu baroro babaisa abantu ubonzi so bwoge nabakwanira bonzi nabatebira mbia monane kubasabira amaya esa yonsi nabali amagombo buna nate basaba iri bana barabwe nabasabira amaya o karo moyo morobero cha kwa bwo gututoyo minu mugaka mosomi no turamu right sante sana basi bono mwancho mutegereri nabo igomurigereria gwetera Vuna TV
tukene ngambia muno sana singa nchoko bwete chinkwane chiga ngete daktari na bokor nanga go live Livuna TV senchera ya bene kima boigo ntete ko bene libonse bali bene kinga chinkwane chichago chira senchere nsira boigo go bene ngambia muno kolia sensemo ya Vuna TV twabwate Joseph Waboke na boigo Victor Obangi obanyarkoba kwende kinga chibi cha muneli ogichago chere buye gwitira sensemeli ya Vuna TV ngopate bingambia muno sana ekero tukwerobele kunyona mangana magia senchere yo bwenge nyora ngomorobeli bomo kibado nigo gendra to ikachensa kianda jokondoka bright time flies daktari Wate vile kitu aje kwenye ala kwa tewa. Yes. Ye kitu ta tewa.